up and down uhamba around la awukhathali ukuthi kwenza kanjani ucabanga ukuthi kuse North Street la he ucabanga ukuthi ubani wena ukuthi ungubani ona tema yonke into ngibuza yona sijejele uthini Tony phinda futhi phinda ikhulume Scama! Tenda foot! Scama! Tenda foot! Fala, Daima! O que é que você faz? Colum, meu nome! Colum, meu time! Colum! Não tem um toque nesse cat! Mas não tem um toque nesse cat! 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 Não tem um toque nesse cat!